أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 164. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samaa'i min ma'in فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Maksudnya, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, yakni beserta berbagai keajaiban yang ada pada keduanya, pergantian malam dan siang, yakni malam dan siang datang dan pergi secara silih berganti, bertambah dan berkurang, kapal, yakni perahu-perahu yang berlayar di lautan dan tidak tenggelam, dengan muatan yang bermanfaat bagi manusia, iaitu seperti perdagangan dan barangan-barangan muatan. Apa yang diturunkan Allah dari langit, yakni berupa air, hujan, lalu dengan itu dihidupkannya bumi dengan tumbuh-tumbuhan setelah mati kering, dan dia tebarkan, yakni dia menebarkannya di dalam bermacam-macam binatang kerana mereka tumbuh manakala tempat sekitar subuh, dan perkisaran angin yang diarahkan ke selatan dan ke utara dalam bentuk angin panas ataupun angin dingin dan awan mendung yang dikendalikan, yakni ditundukkan oleh perintah Allah Subhanahu wa taala, berhembus ke arah seperti yang Allah kehendaki antara langit dan bumi. Semua itu sesungguhnya merupakan tanda-tanda kebesaran Allah yang menunjukkan keesaannya bagi orang-orang yang mengerti dan yang merenung. Firman Allah seterusnya pada ayat 165. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. Firman Allah ayat 165 surah Al-Baqarah, dan di antara manusia ada yang menyembah Tuhan selain pada Allah sebagai tandingan, yakni seperti berhala-berhala yang mereka cintai, dengan mengagungkannya dan tunduk kepadanya seperti mencintai Allah. Adapun orang-orang yang beriman sangat besar cintanya kepada Allah daripada cinta mereka kepada sekutu-sekutu, kerana mereka sama sekali tidak berpaling daripada Allah, sementara orang kafir baru kembali kepada Allah ketika sedang menghadapi kesulitan. Yakni bila orang kafir tu, orang yang tidak beriman kepada Allah, apabila mereka menerima kesusahan, kesulitan, barulah mereka kembali kepada Allah. Sekiranya orang-orang yang berbuat zalim, yakni zalim pada menjadikan tandingan, itu melihat ketika mereka melihat azab pada hari kiamat. Andai engkau melihat, wahai Muhammad, tentu persoalan ini sangat besar. Iza bermaksud yang bermaksud yang bermaksud sekiranya anda engkau melihat persoalan yang sangat besar, bahawa sesungguhnya kekuatan, yakni kuasa, itu semuanya milik Allah, dan bahawa Allah sangat berat azabnya, berat azabnya terhadap orang-orang yang zalim. Dengan demikian, di sini maknanya azab Allah Subhanahu wa taala itu meliputi orang-orang yang zalim dan orang-orang yang ingkar pada perintahnya. Selanjutnya rangkaian kata anna dan seterusnya menggantikan tempat dua maf'ul. Jadi makna ayat ini, andai mereka mengetahui kerasnya siksaan Allah dan bahawa kuasa hanya milik Allah semata-mata pada hari kiamat, saat mereka melihat hal itu di dunia, itu mereka tidak akan membuat tandingan-tandingan selain pada Allah.
Pada ayat 166 Allah Ta'ala berfirman, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Iaitu ketika orang-orang yang diikuti, yakni para pemimpin, berlepas tangan dari orang-orang yang mengikuti, yakni mereka mengingkari bahawa mereka telah menyesatkan pengikut-pengikut mereka dan mereka telah melihat azab. Dan ketika segala hubungan ikatan yang menghubungkan di antara mereka di dunia, seperti hubungan kerabat dan kasih sayang antara mereka, terputus daripada mereka. 167. وَقَالَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّؤُوا مِنَّا كَذَلِكَ يُرِيهِمُ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. Dan orang-orang yang mengikuti mereka berkata, sekiranya kami mendapat kesempatan, yakni kembali ke dunia, tentu kami akan berlepas tangan dari mereka, yakni para pemimpin yang diikuti, sebagaimana mereka berlepas tangan dari kami, yakni pada hari ini. Demikianlah seperti halnya Allah Ta'ala memperlihatkan kerasnya siksaannya dan mereka saling berlepas tangan antara satu sama lain. Allah memperlihatkan kepada mereka amal perbuatan mereka, yakni amal buruk yang menjadi penyesalan mereka. Okey. Dan mereka tidak akan keluar dari api neraka setelah masuk ke dalamnya. Nauzubillah. Misalnya ayat 168 Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ayat ini turun berkaitan dengan orang yang mengharamkan sawa'ib, iaitu haiwan yang terlepas biar. Okey, yakni haiwan yang liar. Okey, haiwan yang dilepas liar demi bahala tidak boleh ditunggangi, diusik ataupun diperah susunya. Wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal, yakni petunjuk keadaan hal yang baik sifatnya, yang menegaskan kata sebelumnya, iaitu dengan nikmat yang terdapat di bumi. Dan janganlah kamu mengikuti jalan-jalan syaitan, maksudnya adalah jalan-jalan yang sesat. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagimu, iaitu musuh yang jelas permusuhannya dengan orang-orang yang beriman kepada Allah SWT. Jadi ayat ini berkaitan dengan haiwan liar, yang mereka mengharamkan untuk memburu haiwan-haiwan liar. Jadi Allah Ta'ala membatalkan dakwaan, membatalkan sangkaan, membatalkan perintah yang tahu yang sesat itu. Okey, haiwan yang liar yang boleh dimakan, makanlah. Okey, kecuali binatang-binatang yang Allah Ta'ala tetapkan ciri-ciri yang diharamkan. Pada ayat terakhir, ayat 169, Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Sesungguhnya syaitan itu hanya menyuruh kamu agar berbuat jahat, iaitu dosa dan keji yang menurut syar'i, dan mengatakan apa yang tidak kamu ketahui tentang Allah, seperti mengharamkan sesuatu yang tidak Allah haramkan dan semacamnya. Okay, jadi Allah Ta'ala menyuruh kita agar terhindar daripada bisikan-bisikan syaitan yang membuat dakwaan yang bukan-bukan terhadap Allah SWT, dan Allah Ta'ala menyuruh kita berhati-hati terhadap ajaran-ajaran yang menyeleweng. InsyaAllah kita akan sambung pada ayat 170 insyaAllah.